Je l'ai toujours su. Toujours. Une sorte de cicatrice portée longtemps avant la blessure. Au moment même où j'ai croisé son regard pour la première fois. Senti son parfum. Détaillé ses courbes, vécu son rire. Je le savais. Une évidence. Celle qui frappe, enivre, nourrit et détruit tout à la fois. L'évidence de l'amour. La certitude. La certitude que le jour qui me verrait la perdre serait aussi celui de sa mort. T'as ce qu'il me faut? Fracture constante du bonheur. L'envers du décor. Laissant doucement perler quelques gouttes de sang avant que l'artère elle-même ne cède. Eh, n'abuse pas quand même. Jamais sans moi. Jamais sans moi. Jamais sans moi. Morte, je la porterai sans cesse à mes côtés. Sa transpiration ne se mêlera jamais à celle d'un autre. Amoureux jusqu'à la mort. Une vie. Un amour. Une vie d'amour. Une mort salvatrice d'un amour de vie. Une mort pour sceller cet amour et cette vie. Sempre di più e la lira cede e precipita giù. Valutation, anche un po' per me. O più chi sono innamorato è quella di Donatelli, li do gli occhi tanto allegri mi c'è le zidelli. La branca chiara e
Obligé à quoi? Mais tu plaisantes! Arrête! T'es plus toi! Tu détruis tout jusqu'à toi! Pardonne-moi. Pour nous. Pour ces instants qui nous ont vus heureux, pour ces matins de bonheur. Pour cet écho que j'ai fait pour toi. Pardonne-moi. Es-tu prêt à tourner la tête et à ne plus me voir? Bonheur. Comment de trous dans ta bouche. Regarde-moi! Bonheur! Hein? Je te l'ai pourtant prévenu. L'amour est excès. Adieu. Adieu celle qui m'a rendu si fragile. Qui m'a fait l'effet d'une bombe. Me dévastant. Faisant de moi un monstre d'horreur et d'inhumanité. Je suis désormais tempête. Et rafle jusqu'à l'existence qui m'a fait d'être... Je suis désormais tempête. Rafle jusqu'à l'existence de celle qui m'a fait naître. Essayez de chanter, mon pauvre oiseau aveugle. Car je rêve que vous êtes un pauvre petit oiseau qui grelotte au fond de sa cage et qui n'a pas mangé, et qui ne reverra jamais le doux soleil, parce que des enfants méchants lui ont crevé les yeux avec un brin de paille. Dites-moi, quel nom lui donniez-vous à l'autre? Quel nom lui donniez-vous? Il était beau, n'est-ce pas? Il était avec beau, ses bras d'athlète. Et vous aimiez à vous sentir petite fille, toute petite fille, lorsque son bon plaisir vous permettait de vous asseoir sur ses genoux. Non, ne pleurez pas. Vous ne mourrez peut-être pas aujourd'hui. Vous ne m'avez pas donné toute la luxure de pitié que vous me donnez. Voyez comme la peur agrandit vos yeux et comme vos joues sont pâles. Et comme je suis laid avec cette balafre sur mon souvenir d'un gros bâton moral, qui voulait enseigner la franchise à l'enfant faible et triste qui n'osait pas lever les yeux. Lorsque vous étiez sur sa poitrine chaude et velue, ne rêviez-vous pas de moi de temps en temps de là? Aimait-il votre petit cri de chasteté? Y avait-il un miroir près du lit? Ne me touchez pas. Votre bouche est trop douce pour un front souillé par la honte de penser. Vous êtes dolente comme une princesse de légende. Si frêle, si pâle, si maladive. Quoi? Pour une épingle plantée dans votre sein comme on pique un papillon, vous poussez des cris de mort? Mais j'aime. Une femme est tellement femme quand elle souffre. Lorsque j'étais enfant, je tuais par amour les faibles fleurs des champs aux couleurs suppliantes.
Je rabattais leurs pétales comme on ferme les yeux des petites filles mortes. Et je pleurais de joie et de deuil. Et j'avais doucement mal à l'âme. Lui parliez-vous de moi? Riait-il de bon cœur lorsque vous imitiez mes gestes de malade? Ou ce froncement de sourcils qui me fait ressembler au surnis aveuglé par le jour? Oh, je suis sûr que vos grands yeux d'orpheline se remplissaient de larmes lorsqu'il vous demandait d'un air narquois, en s'appuyant sur son épée, des nouvelles de mon bras gauche paralysé. Il y a, dehors, un tendre soleil de printemps. Les vieux saules pleureurs frissonnent dans la brise. Les nénuphars dormants se mirent dans l'eau blonde. Les savantes hirondelles font leur nid. Mais Lola ne reverra jamais ces douces choses. Jamais, jamais, parce qu'elle n'est pas fidèle. Parce que les nerfs de la jeune fille plaintive aiment trop l'anatomie des beaux hommes querelleurs. J'aime ce battement pressé de votre cœur, Lola. Il y a là de l'angoisse et de la colère. Et un bon petit remords. Bien lancinant. Avec tout ce charme de
Mais arrête. Je l'ai toujours su. Toujours. Une sorte de cicatrice portée longtemps avant la blessure. Au moment même où j'ai croisé son regard pour la première fois. Senti son parfum. Détaillé ses courbes, vécu son rire. Je le savais. Une évidence. Celle qui frappe, enivre, nourrit et détruit tout à la fois. L'évidence de l'amour.